tunruma chuan kumsang ni somni panga chunga USB ka state shanga August thamasa an tihhlum te kan en hole dona August hian mi pathum tihhlum an ni a chungte chu tu tenge ni le enge an ti swal an poi khoi te chu tihhlum ni nan a in phu to kem ti te lo chik le la heng thi tur te hian an thi ma in an ei turatan an ei tur hnuhnung beratan enge an thana an ei ti te an nu na top do na chuan enge an soi hnuhnung ber ti te kan clear hole ang Chadbury Joe. Tennessee State atangin Byron Black kumsang khajakwa somret pariat March thakhan kumsom thum pakhat mi ani lain Byron Lewis hian abialnu Angela Clay akapluma Angela Clay hi kumsom ni pakomi ani Angela Clay mai ni lawin Angela fate pahni kumkomi latoya le kumrukmi lakisha te akaplum tel Angela in chunga an pathum hian akapluma rap thak takani he thil thlen ma kumni velbor kumsang khachakwa somriat paruka pokhan Byron hian Angela abialnu pasal hlui Benny Clay hi alau kap to boka adara kap fuin aliam po anahle a hewang hian kumni tang turatiani a mase work release program in a oma a omzia chu ana chel lai a thokina chuak theya a tholai chona chuaka nga tan ina kirle zel turani heti lai hian a lawm ana thok tur a chwa lai Angela pasala ka awanga ala tan reng lai hian a thling tani cholni ani a March ni somni pariat kumsang khachakwa somriat pariat ani Byron Lewis hi ana wanga tan ina tanga aron chwa ni ani a hemini hian abialnu Angela le afate pani chenna apartment a alut ru a India entertainment platform rin ber cricket sa kalo lawm che Dinesh Karthik le tangya zaman ten chuang taka anron represent ani voina hian cricket application hi download la surprise thatak tak le carton special prize te a omania application chunga reward thatak tak don mai theyatama login la don thei atamania UPI le bank transfer te omin e account en call a ol samina himbok I thian te invite vela reward indong ve ang baka I birthday huna special gift cheng sangkhat don thei ani boke kan rualin I than ve zel du chuan kan affiliated program hiron join la thatin commission za somnga idong donia comment link hi click la I cricket zit kong chu ron tan vero le Angela hian apasal ne na haule angai tua ti te alo sia chu alom lo hle alo ni a alut ru a Angela ber chu ruma khuma alo mu a voi khat alua kapa athingal abula afanu pakhat latoya a omboka ani hi inches somni pali vela tangin ngong le a oma voi khat ve kapa minute thuma tanga minute som vela athi ve ngal bedroom pakhat zoka avalut le a lakisha lo oma a om le a khel bora voi khat ve kap le in aka ma hian lakisha hian indan alo tum ve ti mu chhuani a lakisha hi minute som thum vel nuwa athi rinani Angela chungten Angela an biak theilo awangin police an reporta police ten an nu fa pathum ruang hi an apartment a anava mutani rin hel zinga Byron Lewis hitelin thu po zo fia ani a mase crime scene ama kai noi fin fia na mutur omlo ama hian soidan chuan an apartment a chuan avakal ngeya an ruang te a mu chu achi aya atlan chewat ni ina insoi mase a nuwa kumni vel liam ta a pasal Angela pasal Benny Clay alo ka to na silai mu nen tuna Angela te nu fa hau ka na silai mu hi a in ang chia ti mu chua ani le a heta tang hian thil chu kaldik chawin tual that tu chu ama Byron Lewis nge hi ani ti sia chua ani a thiam lo chanti ranita a defense ten a trial chuan Byron Lewis hi ariru lama mental health thalo an chuan lama trial po sayan tum ringa ma se case ro akal zela March ni riat kumsang khat chakwa somriat pakwa a
tak Davidson County jury chuan thuto pasiama thiturin atita hemini hi Angelai fanu lucky shai birthday chia ani in apa Benny Clay chuan afanu te jok birthday gift thatak ani thuasoi de draw omin ashem na tinep turin appeal athelut vereng ma se adu angin thilakal theilo nol sakzelani a akhesi a harsatel tela mithiam te chuan Byron Lewis hiril rulama harsat na lian takanei thute anu ina pai laya zuwa inna sat em awanga ama ngong aneite ano panlaya bawruak chelo lead a hip lu na sat lutuka wanga ama ngong tele football an khelna a anche chwala athwa ka ngonga neite wang hian a khesi a har le a ama fello tam takhian a thil ti angong na sat zia soima se appeal hi pom sak aningai lem lo atop lama pheichuan a hrisel na a chhechak ema kumsom ruk pakwa ani chuan wheelchair a omin dementia aneya akal a thalawa alung a thalo boka prostate cancer nei boka adang po natna anei nual kumsang ni som ni pali meya pheichuan doctor ten cardioverter defibrillator anwa saka he hi pacemaker angle emergency shock unit anga thok turani August ninga kumsang ni som ni panga a Tennessee Governor Billian Byron Lewis achunga za nga ina andil anol nule US Supreme Court po ina appeal hnung ber anol nu chuan Byron Lewis Black hi lethal injection mga Riverbend Maximum Security Institution Nashville tihhlum turati anita zinglamdar somati hlum turani a aidu hnuhnung thlantirani a athlante chu mushroom le sausage pizza donut le butter pecan ice cream te ani anti hlum don ta amuto at phuara an chiu don to thusoi hnung anei le nei lawan zota anei lo mase witness ten an soidan chuan an chiu tana tangrei lo te a anti hlum na ruma spiritual advisor lo ve bula chuan zoite in analutuk ti in a soi ti an soi dar som le minute somli pathuma athi thu puan ani a kumsang ni somni panga a US na ti hlum somni pariat na chia ani Florida State atangin Cale Barrington Bates June ni sompali kumsang khachakwa somriat pani khan kumsomni palimi ani la yani a Cale Barrington Bates hian poi akhoya kholian laute Lynn Haven Florida po ahongin athong chiang hle Janet Renee White kumsomni pathummi pasal nei hlim hi insurance agent anga thok ani a hemituk hian office akal ma hle a apasalin aron thla nge a apasalin office alut thing hi a ena akal tani Janet Renee White hian asiat mi alo chu a office nung lama changa lo lut ru a ama lo chang ring tu om ti hi ani a office aluta phone alo ringala ala chi a hello ti tur cha chu Kyle Barrington ama lo changa lo biru reng chu aron chuak thut Janet hi aron be thut maya phone line zai chat ngal maka phone lo betunu hian Janet ring takamang anga auri a sheman phone aron call tu hian police a kau vata mase thil thleng me kero a thleng zel Cale Barrington Bates hian Janet hi a beya a soisa a Janet hian a beilet ve na sa a thei to pin a beilet mase ne ruala ni silo office nunglam ram nai te ya shwain heta hian Janet hi a soisa le ta fak maya a vo a reka a oma voi niavit boka ladamina kalsana Cale Barrington Bates hi office valet le in engemo avarule a Janeti in nei zungbun po arutelani Janeti pasal minute sompanga minute somni liam ta vel leka anupui tha tu hian anupui thi thu a shemai hi a chong tak zetani Cale Barrington Bates khan Janeti akalsan khan la thilo ma se reilo te ya athizom ve ngal engwagin nge Cale Barrington Bates hian he thil hi ati tak maile Florida apiang le Celia tani a nun pa ngai takin mang chau
he apoi khoi lai hian fanukum thum mi le ka nei mek le ngal state national guard ani mek bok criminal record ani mi lawa anuna thil dang lam mu tur a om hek lo he thil thendon naya hian ama adang lam na om lo mase kum sang kha chako somriat patni khan Janet Rene hi alo tong to a alo she to a re lo te a chil tlat mai lo om khopani he hian tuna thil thleng hi a thlen tir ani rin oma a thil tum ber chu pong swalani alo indan khan a thina rim le a beita vak mai ani a Janet Rene khan thei to pinalo beilet ve si a kumsom ni palimi lek ni in na that tak a thok me ka milim thei takani a Randy White nen kar som liam ta in nei thar ve chi anni no pangte ani atanga in sheto annia ni nu pa hi chung ko din tum malam hun ra man tam tak nei ve me kan ni a Janet hi asia te piang in minelom em mai a engzong thil clear mi le ma chop tam tak sia marwa man chi dani anti a crime scene let le ila police advathleng wata abul naya Kelberington Bates hi lola oman wa mu a korte chu thisen alola kai nuaya a ipteya Janet in izungbun alo ombok chen omami te po in mu anlo neya mi pakhat Janet ti office bula office tran ma akal kwal le be ani to nuwa po kalkwal an mu a alandan an soipo Kelberington dalandan chi ani forensic evidence shang fingerprint te samle thisen sample te chuan Kelberington Bay chalam ako kufek man ni in thu an zo vel chuan a thu mumal lo ma in puang si phat si ang velani trial lai chuan prosecution chuan apoi khoi dan kim chang asoya pong swal atum dan te tharuma tam zia le rohman lok thlapani zia te first degree murder kidnapping le armed robbery baka pong swal tum wanga thiam lo chantirin thiturati anita anu kum somli chung chu de draw a oma appeal sang siama a mental health te chuan lamin korta khatokin in lan renga Janet chung te po antel vezel korta alana pia hian abikin apasal Janet pasal anu puitan ro rel na dik mu sakatum tat he case thilti eng po omse atel lo ngai lo tan ina Kelberington Bates hian Quran zirin sa khwana a atui le a dedro om beti ain ti anwamin anuna zoi bika akum upat lama tual athalaya kum thummi afanunen te in hule in puitling aloni to afanu po kum tam tak dedro a om nuwa August ni som pakwa kum sang ni som ni panga a tlaida ruka ti hlum turanita athi turtuk August ni som pakwa a chuan a thauma le a jingdar libora thawa a in buala a in ziat 5 chung telama changin ama mu hnuhnung athi ni tur hian hun pe kani a mase tuma ron kallo selfal tak inti hlum na tur bula a oma nilengina ma ina om fala akha to ka endik rengani ei tur hnuhnunga dule dulo anzota pizza le coca-cola athanga a e zolo athi don nei lama hian a porin a chemoi lo chana officer te chuan ataksa an jiu zoi deu taring wata inti hlum na ruma alu dona te buaina a thlen lo nan daruka chuan kumsom ruk pasari mi Kelberington Bates chu chiu ani don ta muchunga phuarani a thu soidu hnuhnunga nei le nei lo an zo chuan ai ti in a chang an chiu ta a witness te ho om na lam chu a en tluan thaka ama lo en ve tu te lam chu va en rengin a zoi chana adang chana daruk le minute som palia kumsom li chuang lai de draw a om nuwa athi thu puan anita hetia athilai lo en tu witness zinga hian amitha Janet pasal po atela asoidan chuan kanupui tha ni khan anena khan thu ka tiama traila piangin hearing a piangin epila pianga kadam chung chuan kalau tel zelanga rorel na dik ka mu sakang che ka ti ani ati a keila anti lumlai thlengina ena ka thowai mai kanupuin rorel na dik muta a engkim hi atan vekani ti ina soi Florida State atangin Curtis Windom February ni sari kumsang khatakwa somkwa pani jing lam ani a kumsom ni pakomi chialani Curtis Windom hi okoi Florida a Walmart a aluta
.38 caliber revolver le amu som nga vela leya he hi athin rim na wanga thil thleng vekani a poisa batu aneya Johnny Lee ani a ani hian dollar sang ni aba a Greyhound racetrack a Johnny Lee hian dollar za som pali a hlo ti asia athin rim em mai ani a tuna hian Curtis Wyndham hi a thian padang pakhatin Johnny Lee a ama poisa batu ina poisa a hlo thu hi a shilani a Curtis Wyndham hi athinarim tak zeta ka chanchin hi ichiar watang ti in alo soi nge a silai aleita aloni silai ale fela a poisa batu pa Johnny Lee chuzongin a in khal kwal ta a mufu ta a hnunglama voi ni akara tanga chuang chugin akapa chuta vakal nai le in nai te a voi ni avakap non le ngat kho enga ani bok nen abul vela engkim lo mutu te chu lawin an au na samai Curtis Wyndham hian aludu tok lo abial nu Valerie Davis ina avakal le in fa pakhat anei pui mek le ngalani a avakap le ringot athian nu Cassandra po alo om ve renga engma soilawin Valerie abial nu hi avaka pringot mayani athian nu Cassandra in alo mufeka athong lu tuk chu alo thu khong reng Curtis hitlan le watin Kenneth William atok le a akap le mase ani hi chu athilo hlo atlan le a abial nu atha zo chia Valerie nu Mary Luben chu a mule a afanu in lampana akara tan me kani a akap hlum le ringot minute rei lo te chungin Curtis Wyndham hian mi pali bein mi pathum athat der mai hemini hian anman ngalawa mase hemi thlave khian anman triala chuan athwaka fello om thu le rui hlore taka khoi to na in ama ngong na sat zia tarlan ani a ama Curtis Wyndham po hian khatia achet ma lokatang khan o ashiat chin thule mu swal le shet swal ani na sa chin zia asoya mase heng thil zong hian jury ero ane chuang lo thi turin atita adot le kumsam thum pathum chung chu de trowa hun amanga ama akhung ni in tlo tu anei lawa pen palero aneya le khathon chin thiana nei ve a ale kha hian a she om na te aziak ve chin atan mek na atang ve mi an ti hlum thu te lo she ve china thlakhata mi pani an ti hlum ti te aziaka he hi ama an ti hlum turni ashiat nu loka azia ani nge ani ve rem boka Florida hian ti hlum an tam khop mai komin kumsang ni somni panga a ringot po hian tharia chung lekin Florida hian mi som pakhat ati hlum manani US data mi ti hlum nem berani bok Curtis Wyndham hi som pakhat na ani a US death penalty history a chin thia tlakani hialani Curtis Wyndham a case hi a in her danglama a chan chu ami tha chungte ngai dan wang hi ani theya baka afanu Curtisha hian public campaign siamin apa chhan hi atuma ngai damna adilani kapa ani a apoi khoya wangin kan nun a harsa in a chefeka mase kan ngai dam thei ani chuan kan nat ang po ana velo te chuan athi turani antingot theibik lawang ati a ami tha chung te ngei po in thi tur em chuan an du lo hlom tlat hei wang hian he khesia dang lam pha ria wa poi khoi tu te ti hluman ni chuan an mi tha chung ten ro rel na dik mu nia an in ngai thina an thol hok thina ni lain Curtis Wyndham hi thilo tura ami tha chung te ngei po ina an ngen hi thil dang lam ber polani a masi an epile ro pom ani chuang lo Governor Ron DeSantis chuan a thina tur warrant chu sign ta a US Supreme Court po in a epilan nol boka August ni som ni pariat a thi ni tura chuan mut pangai takin jing dar nga a athawa mase hemini hian tu ma in an ron tlo don lo ti a sia chu amut a in thak tana tlaidar khata prison officials ten eitur hnuhnung adule du lawan zota a eitur a thlangta ribs baked beans collard greens potato salad le cake slice khatte ani zandar ruka August ni somni pariat kumsang ni somni panga a chuan a thina tur khuma an phuara an chiu ma in a soidu hnuhnung an zota angoi reng an chiu tana soya nei mase a soi a hria theilo maktakaron che in reilo te a azoita a athita daruk le minute som pasaria athi thu puanani